Binatang. Tadi waung, waung. Binatang lah. Binatang tuh gitu takut gitu. Dari waung rasain situ salah sambung. Sok sini lihat. Ah, sok. Ya kalau di saya nih ya banyak ada yang mana mengisi formulirnya atau yang setor duluan itu biarpun orang susah diduluin. Biarpun orang kaya, biarpun pangkat, kalau formulirnya belakangan tetap belakangan. Nah, itu maksudnya begitu Pak Amir. Pak Amir pasti dipasang. Cuma tapi ngendain dong, lihat dong nih siapa ini. Orang paling kaya di kampung Bengek. Mengenai persoalan ini tidak pilih bulu, ya Le? Iya Pak. Hah? Iya Pak. Pak, Amir. Jangan, kesian. Lu lagi RT lu kan punya ilmu, lu tabuk angus ntar. Aku juga belum menjadi asap, takut sama tangan diginiin. Biarpun kaya, Pak Amir maaf nih. Biarpun Pak Amir orang kaya, Pak Amir orang pintar, biarpun orang pangkat, tapi belakangan Pak Amir. Jadi yang makan duit saya siapa? Yang makan duit sogok-sogokan si Eti siapa? Sama warga yang lain, siapa yang terima sogokannya? Sogokan? Nah. Enggak, Pak Amir. Bu Eti, ya Nori itu? Tidak ada sogokan apa-apa. Disogok kemali? Disogok kemali. Lu terima sogokan? Makan sogokan nggak? Pokoknya gini nih, abis rumah si Eti ngebruk, sekarang deh Pak RT saya sogok. Ya, begitu. Pasang sekarang aja. Itu udah kabelnya udah ada, tiangnya udah ada, tiang udah ada tiang. Tiang. Begini Pak Amir, mungkin minggu-minggu ini juga dipasang. Hah? Sekitar 2-3 hari lagi dipasang. Atur aja, atur. Iya. Ini diatur lah. Tuh. Diatur. Bisa beres. Jadi mau? Iya, saya urus Pak Amir. Mau? Ini aturnya sama Pak RT aja. Tenang, urusan saya. Iya, kalau gitu saya permisi ya. Makasih ya. Pak, mari Pak. Makasih. Pak. Assalamualaikum. Salam. Jadi Pak Amir, jalan. Ini nih. Bukan lurusin orang. Biasa benar sih lo. Pak Amir mau nyogok berapa Pak? Tahu. Entah punya telepon, telepon terus. Halo, iya, di sini Bu Eti. Hah? Hah? Apa? Pemadam kebakaran? Ya. Enggak. Jangan kebakaran, ada kebakaran. Enggak, saya salah sambung. Maaf ya, maaf ya. Ya, salah pencet. Ngadekin aja bawaannya. Sirik. Orang belum tahu, kalau tahu-tahunya mencet aja. Coba di situ, pengen tahu. Gua nih. Oh, kagak tahu nomor, pencetnya aja. Tahu nomor aja, gua tahu juga. Ya, lancar banget. Halo? Hah? Apaan? Masa? Gua binatang. Tadi waung, waung. Binatang lah. Binatang tuh gitu takut gitu. Dari waung rasain situ salah sambung. Sok sini lihat. Ah, sok. Halo, iya, iya, Bu Eti. Apa? Rumah sakit? Enggak, saya nggak ke rumah sakit. Jangan jadi ambulan, enggak, saya nggak perlu. Ambulan, nih lihat, mama dong. Jangan-jangan. Kayak telepon sampai karang ngetik. Mbak Neo. Coba. Halo. Halo, Mbak Evelyn. Ada polisi. Maaf ya salah sambung. Maaf Pak. Polisi. Kantor polisi. Ngapain lu kesana-sana telepon? mak. Ya, nih ditangkap. Anak begitu baduk nih. Gua punya kenalan nih di Arab nih, di Madinah nih. Gua mau telepon. Lu doang lu. Pacar gue. Emak lo punya pacar orang Arab, so asik. Di Arab di Madinah. Kenapa? Lah, gue juga punya, emang lu doang. Udah telepon kalau punya. Iya, Film ganggu ini. Tahu itu. Gua mah Malaysia tau. Malaysia ya? Iya. Malaysia dari mana kenalan Malaysia? Deh. Nenek-nenek punya kenalan Malaysia. Tiga, Bohong. tiga. Jangan kasih tahu. Terus? 0, 0, 3, 3, 5, Gua kan, 5, eh, gua apal. 5. Halo? Halo, Cik Rahman? Iya. Nyambung. Iya, Nori, Neng. Nori. Burung Nori. Nori, kapan mau ke sini? Oh, nggak ada waktu. Iya. Ini kita ingin round-round ke sana ke Malaysia. Raung-raung, beraung-raung. Iya, raung-raung. Jangan raung-raung. Raung-raung. Rawan makanya itu isi Raung-raung sale lo. Lu juga sale ngomongnya. Raun-raun gitu. Siapa? Cik Rahman. Kita mau melawat ke sana ke Malaysia. Nanti iya. Ini si Mamat nih, ya, anak kita katanya mau ke sana. Iya. Kita udah punya telepon. Telepon. Telepon di sono mah. Lu nggak ketemu Malaysia lu. Lah gua telepon berisik dah. Telepon, jangan telepon. Telepon. Jangan tali kolor lagi. Gimana ada telepon tali kolor sih, Mak? Nih lu nih coba nih tanggapin tuh. Halo, ya, Cik Rahman. Iya, ini Cik Rahman. Saya dengar Cik Rahman ini bekas askar tak berguna gitu. Ya, kalau di sini tuh veteran gitu. Ya. Ya, nanti dah kita beraung-raung dah ya. Iya. Ini dekat ini rumah, dekat rumah sakit korban laki-laki gitu. Iya. Ini sama juga artinya. Iya. Iya, terima kasih ya. Sampai ketemu lagi ya. Iya. Siap jauh. Nih, gue juga mau telepon ke Arab, tau nggak? Di sana ada pacar gue, Madinah. Nih. Siapa namanya? Ah, nggak usah tahu namanya, ntar diambil lagi. Jangan lama-lama lu telepon, dibayarannya mahal. Sombong amat sih. 25, 25, 25. Wow. Telepon 25 mulu. 25 tambah 25, 50. Halo. Iya. Satimin. Satimin. Orang Arab namanya Satimin. Lagi nggak mau napit. Iya bang. Paling juga gitu. Bukan sama abang. Ini nih ada nih. Bangsa pengganggu-pengganggu dan juga ya orang nggak ada kerjaan. Gimana kabarnya di sana sayang? Ya, sayang. Sayang. Enggak sayang, ini yang suruh diam ini nih si ini. Malu kalau kena ngeliat pacar gua yang di Arab, gua juga punya pacar orang Arab. Heh, diam dulu. Ya, lu mau namanya? Iya. Di sana masih banyak pasir. Oh iya. Di pasir mau kemana? Ini banyak. Tuh di Ciseeng banyak. Iya. Oh mau pulang? Sebentar lagi mau pulang. Ya emang udah habis kontraknya. Nah, iya. Kontrak di sana udah. Jangan lupa ya, bawain oleh-oleh. Itu tuh yang pacar buat kuku, sifat mate. Paling kacang ya. Arab. Paling kecapi. Sama buah korban yang masih seger-seger ya. Laluan dulu, Iya. Arab udah kecapi. Iya deh saya. Tutup dulu ya saya. Ini sih ada pengaco-pengaco nih. Tengik-tengik semua laginya. Ya. Udah ya. Salam dari jauh ya. Aku gregetan banget aku. Juga punya. Gue juga punya pacar di Arab. Siapa? Nama lu siapa tadi namanya? Nggak usah tahu ye. Gua mah namanya cakep. Apa? Bijay. Pokoknya awas ya kalau gua masih telepon. Gua mesti pokoknya telepon gua satu jangan pakai ini. Enggak. Gua mau pakai kek, gua mau apa kek? Emang yang bayar siapa? Ayo. Yang bayar siapa kek? Sombong, si pesek sombong nih. Ganjen lu genit lu. Jakarta Indrawijaya nyaris tak.